einhvern veginn líka svona hugsun sem að er svona föst inn í mér líka svona bara alltaf þegar ég ger eitthvað gott fyrir sjálfa mig og það ekki out of pure necessity þá ég alltaf með svipun á bakinu og bara neytrallagi, neytrallagi á meðan aðrir eru bara eitthvað að lifa lífinu telja sig að ég allt gott skilið já þá þú að annað fyrir það svo sé ekki nei, einmitt og við þurfum alltaf að vera að minna okkur sjálfa ná og gera svona möndru þetta allt í lagi, ég má hérna kaupa engifersafan út í búð út af því að hann hollur og ég að drífa mig hingað og ég útrúlega þyst og maður bara svona alltaf réttlæta allt en þú veist, hann kostar alveg 200 krónum meiri heldur en þessi drykkur en þú veist, en hann lífrænt en á ég skilið lífrænt eða þú veist